Ali'lerle oyun başlıyor. Sen beni de gezdirir misin? Senin benzin var. Bir daha benzin var. Öyle mi? Tamam, sen onları arabaya oturttur. Ama bir şey söyleyeceğim. Lady'nin de çok tuvaleti gelmiş. Onu da bir tasmayla gezdirmen lazım çimlerde. Baksana, sürekli tuvaleti gelmiş. Kıpırdayıp duruyor. Allah Allah. Ben mi gezdireyim? Tamam, siz arabaya binin. Peki tasmamızı gördünüz mü çocuklar? Tasmamız vardı, Lady'nin tasması. Bagajda unutmuşum. Çocuklar, kemerinizi takmayı unutmayın, tamam mı? Tamam. Çalıştırdın mı arabayı? Bir dakika. Su seni taktı böyle. Evet, Lina'yı almadın. Lina'yı unuttunuz, ağlayacak kızcağız burada. O da bagaja otursun istersen. O da mı kucağınızda? Böyle oturulur mu ya? Bu nasıl bir araba böyle? Yerde bebek, orada bebek, bagajda bebek. Ben de oturabilir miyim? Bakma. Sen sığmazsın. Ne, o bana yer kalmadı mı? Tamam, dur Lina'yı da şu bagaja oturtayım da bari ağlamasın. Durun kız çocuklar. Gel Lina'cığım, sen de şu bagajda yata yata git, tamam mı? Hazır mısınız çocuklar? Şöyle düzelteyim arabanızı. Şöyle düzeltiyorum. Müzik de açın. Açtınız müzik. Heh, müziği de açtılar. Ama araba çalışmıyor. Neden çalışmıyor arabamız? Yavaş yavaş yavaş. Ay, kaza. Oh no! Ne oldu öyle? Duvara tosladılar. Kaza oldu. Araç kurtarma geldi. Araç kurtarma operasyonu. Araç kurtarma operasyonu. Tamam. Çalıştır arabanı, bakalım çalışacak mı? Güle güle. Sağa çevir, sağa çevir direksiyon. Şimdi de ağaca çarpacaksınız. Sağa çevir. Sağa çevir direksiyonu. Araç kurtarma operasyonu geldi. Bip bip. Kurtarıyorum sizi. Güle güle. Evet, köpek sevmeye geldik. Hoş geldiniz. İnebilirsiniz. Arabanızı da kapatın. Köpek sevmeye geldik. Arabanı kapat. Arabanı kapatmadan inilir mi? Ne kadar tehlikeli. Buyurun, hoş geldiniz çocuklar. Ay bebekler, bakın burada çok tatlı köpekler var. İsimleri Lucy ve Lord. Ben de görmek istiyorum. Ay durun kızlar, sizi kucağıma aldım. Bakın ne kadar tatlı. Seni istiyorum. Kafayla oynuyor. Yaramazlık yapıyor. Jobel'le tamam, dikkatli ol, biraz küçüksün sen çünkü. Ay merhaba maviş gözlü. Lord. Lucy. Bastırma karnımı. Evet, köpeklerin karnına bastırmaz. Kuyrukları çekilmez ve hayvanlara asla zarar vermiyoruz. Değil mi Alina? Cici Lucy. Cici Lord. Ben de sevmek istiyorum. Bir kere de ben sevebilir miyim? Tamam beyler, dur. Yolda Yo, ben ben seveceğim. Ben seveceğim. Ben. Gel.
Cici köpek. Gel küçük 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 küçük. Ay çok yumuşak pamuk gibi. Gel burnunu da seveceğim. Ay seni de seveceğim. Seni de seveceğim. Gel. Gel. Biraz sığırıyor. Nam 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 nam. Hadi piknik alanına geri dönelim. Köpeğimizi unuttuk orada. Hadi gidelim çocuklar. Kızları piknik alanına oturttuk. Ay köpeğimizin çok tuvaleti gelmiş. Lady'nin tuvaletini yaptıracağız. Havaya niye kaldırıyorsun köpeğini? Bırak yerde yürüsün. Ay nasıl yürüyor bakın şuna, çok tatlı. Öyle yürüyemez ama tasmasını çektim. Ya kaçar kaybolursa? Hadi tasmasını geri tak bakalım. Sen tut eli. Tamam, tak bakalım. Geçir. Of. Ben gezdireyim mi senin köpeğini? Çok tuvaleti gelmiş. Baksanıza yürüyor, çime doğru gidiyor. Çime yapacak galiba. Kuyruğunu da sallıyor pıtır pıtır. Cici Obel'e sevebilirsin köpeğimizi istersen. Hiçbir şey yapmaz. O sığırıyor. Hırlıyor mu? Yok köpekler hiçbir şey yapmaz. Onlara zarar vermezseniz hiçbir şey yapmazlar. Bak sığırıyor. Ay Cici. Lady'cim gel bu tarafa yürü gel. Gel orada düşüyorsun, çimlerin arasında kayboluyorsun sonra. Ay nasıl yürüyor bak yaramaza. Ama orada kesin atlar. Çimlere mi gidelim? Tamam biz köpeğimizin çişini yaptırmaya gidiyoruz.